Tuizing ah Pathian ih zaangfahnak ruangah Pathian Thuthang ṭha ngaikhawm ding le Pathian thu ih forhfial awknak nei thei ding ih caan ṭha sunglawi zet in petu Pathian si, a hmin thangṭhat um sin seh. Tuizing ah kan zoh dingmi Baibal bung cang cu Suahlannak bung 4 cang 18 ihsin cang 31nak ih ta kha kan zoh tlang ding ih, hi hmaisa ah thuhnih kan rel zo ih Suahlannak cabu sung ihsin suahlannak, zalennak, nunkhua-ongnak, luatnak taktak cu amah Bawipa lawngah a um ti kha kan rel ih, cun cumi zalennak, mi tampi zalennak an ngahnak ding hrangah, nun zalennak a umnak ding hrangah Pathian in hmanrua a ṭul ih, cumi hmanrua ah a hleice in Israel pawl runsuahnak hrangah Pathian in Mosi a rak hmang ih, cuti Pathian ih a hman hlanah timlam awknak, timtuahnak hi a rak nei ṭheu. Cucu Mosi nunnak a timlam vekin Pathian in mi tampi runsuaktu dingah, mihlo runsuaktu ding hrangah timlamnak a nei ṭheu. Kannih khal Pathian in timlam, a kawhhran mipi pawl tla Pathian in timlam rero ih, cule tuisun ih kan zoh dingmi cu bung 4 cang 18 ihsin cang 31nak ah cuih mihlo runsuahnak hrangih kan poksuak tikah a ngenmi timi kan zoh ding ih, thulu vek ih ka run tar duhmi cu mihlo runsuahnak cun pumhlum ih pek awknak a ngen. Mihlo runsuahnak cun pumhlum ih pek awknak a ngen. Hi mihlo runsuahnak hi paih tik ih ṭuan, paih lo tik ih ṭuan lo, asilole, mai phur zat, mai ti thei zat lawng ṭuan ti vek kha a ngah lo ih, pumhlum rori in Pathian hrangah pek awknak a tel lo ahcun mihlo runsuahnak hna hi hlensuak theih a rak si lo. Curuangah tuisun ah Pathian kawhhran len uh, kan mihlo runsuahnak hnaṭuannak ah na nu le na pa, na u le nau, na sungkhat, kan veng hnen, kan ram, kan leilung tlunpi zumlotu pawl hi Satan sual, sal sung ihsi kan runsuah theinak dingah cun na pek awk taktak le ka pek awk taktak thungaithlak kan suah tengteng a ṭul a si timi hi tuisun ah cumi thu, zoh tlang ding kan si. Sawm awk ka duh taktak a si. Ziangtluk in so na pumpek awknak hi Bawipa ah a um? Ziangtluk in so ka pumpeknak hi mihlo runsuahnak hrangah a um timi cek aw phah in mihlo runsuahnak ahcun, pumhlum ih pek awk hi a ṭul. Thlacamnak kan nei ta hrih ding. Bawipa kan Pathian, tuisun ah nang in rundamnak ropi sunglawi tak in coter ih, cuih rundamnak sunglawi zet kan co ih kanmah lawng ih nuam tak ih um men ding kan si lo ih, rundamnak a co hrih lotu pawl, mihlo tam tak saltang hrih lai pawl tla, hruaisuak dingah nang cun na mi le na fa zumtu pawl hi in ko a si. Cumi hna ah thungaithlak ih ṭuansuah kan si, kan ṭuansuah theinak dingah, a ṭuansuaktu kan si theinak dingah, tuisun ih na thu hmangin kan nunnak hi in cawk tho awla, kan nunnak hi in tuah ṭha, in rem ṭha hram aw, tiah na zaangfahnak kan lo dil a si. Thlarau Thianghlim na thu hmangin kan nunnak pakhat cio ah thu sim ding rori lo sawm in lo ngen in Jesuh Khrih hmin thla kan cam si kan Pathian. Amen. Bung 4 cang 18nak ihsin kan run zoh vivo ding ih, hi tuizing ah thuhmaihruai vekin ka run rel duhmi cu, mihlo runsuahnak hrangah Pathian in zumtu hmuahhmuah hi kan ṭuan ding dan lamzin, kan ṭuan thei dan zin cu a bang lo ding nain kan telnak cio ah pumhlum rori pek dingin Pathian in in ngen a si. Leilung tlunah Pathian mi pawl siseh, cun hmun dangdang ih zumtu Pathian ih a hmanmi thlarau hlo kaihnak ding hrangih a hmanmi pawl hi kan zoh tikah in hman dan a dang cio. Hrekkhat cu pulpit par ihsin Pathian thusim zawngin, hrekkhat cu bulpak tete hnen ih sim zawngin, cun hrekkhat cu an hnaṭuannak, an company ah, manager ṭuan phah in Pathian ram hrang rori ah pumhlum in an hlan aw ih, cuticun Pathian in a hmang hai a si. Pathian hnen ih pumhlum ih an hlan aw. Cuti kan ti tikah kan hna kan ṭuan nawn lo ding, tlawng kan kai nawn lo ding, tlawngta kan sinak kha kan bansan ding, kan hnaṭuan tla kan cawl thluh ding ti lam kha ka rel duhnak a si lo. Hrekkhat cu Pathian ram hrangah pumhlum in an pe aw ih an hnaṭuan cu company ah manager tla an si. Ziang company khal a si le, cuvek ah manager tla an ṭuan si lo le, hnaṭuantu tla an si. Cun anmah tawk zawn cio in an hna cu an nei cio nain, evangelist maw, pastor maw, missionary ding ngelcel ih Pathian ih in kawh lo ah tla cun hna pakhatkhat cu kan ṭuan a ṭul a si. Cumi kan hnaṭuannak ah hna cu ṭuan tho si in Pathian hrang ih pumhlum ih pek awk hi a rak theih a si. Tahṭhimnak ah, kanmah ih company ah hna kan ṭuannak hmun ah Pathian hrangah, mihlo hrangah pumhlum ih kan pek awk a si le kan thinlung ah, aw, hitawk ah mihlo paziat a um, kan company ah te mihlo paziat kha an um, ziangtin ha Pathian thu hi ka sim thei ding, ziangtin saw thusimtu pawl thawn te remcang dingin caan te ka tuahsak thei ding, Pathian thu a ngai theinak dingah ziangtin ka ruat ding ti, rem ka ruatsak ding ti ruah ringring ih khatin kanmah le hna cio hi ṭuan ding a rak si. Curuangah Pathian hrang ih pumhlum ih a pe awtu hnaṭuantu pawl tla hi an hnaṭuannak ah Pathian tla in mithmai ṭha a coter ih Pathian tla in hlawhtlinnak khal a pe ṭheu a si. Curuangah hi Pathian ih in fialmi mihlo runsuahnak hna hi pumhlum ih kan ṭuan ding hi a poimawh ngaingai ti hi thuhmaihruai vekin rel ka duh. Na umnak hmun a dang men thei, na hnaṭuan tla a phun dang men thei, pastor, evangelist maw, missionary na si kher lo men thei nain tuihsun ah Pathian biak ding le Pathian rian ding ahcun pumhlum ih pek awknak, hlan awknak hi a ṭul a si timi te hi thuhmaihruai rel ka duh. Mosi cu a feh ih a pu Jethro hnenah a kir sal. Cule a hnenah, "Zaangfah tein Izipt ram ih a ummi ka unau pawl an nung lai maw ti vehvai dingin an hnenah i fehter in i kirter aw," tiah a ti. Cule Jethro in Mosi hnenah, "Hnangam tein feh aw," tiah a ti. Hitawkah mihlo runsuahnak hrangah pumhlum ih pek awk a ṭulnak a san pakhatnak te ka run rel ding. Ziangruangah mihlo runsuahnak hrangah pumhlum ih pek awk a ṭul? Hi dinhmun kan zoh asile Mosi cu Midian ramah a um ih, ran pawl tla a khal ih, khatin kum 40 sung ran khalpa ah a cang a si. Asinain Pathian in Mosi cu Israel mi pawl runsuaktu ding hrangah, saltang pawl luatnak ding hrangih Pathian ih kawhmi a si. Cun Pathian ih a kawhnak khal Mosi amah rori a thei zo. Cun Pathian hnenah khal elnak a phunphun le suanlam a phunphun tla a pe nain Pathian in suanlam pek a theih lo zia, amah rori feh a ṭul zia, Pathian ih a umpi ding zia pawl tla kha bung 3 ihsin bung 4, cang 17nak tiang khan kan zoh zomi a si. Cutikah Mosi cu a thinlung ah Israel mi pawl Pathian kutcak hmang ih Izipt ihsin hruaisuak dingah timlam awknak a nei ih feh dingin a ti a ri thlang. Hitawkah ziangruangah mihlo runsuahnak hi pumhlum a ṭul timi a san hitawkah a run nganmi indirect deuh in a um ih cucu a ṭongkam sungah kan hmu thei. Zaangfah tein Izipt ram ih a ummi ka unau pawl, ka unau pawl an nung lai maw ti vehvai dingin a ti. Ka unau pawl ka va runsuak ding ti men a si lo, a ṭongmi kha. Ka unau pawl ka va hruai ding ti men a si lo. Ka unau pawl thawn tumtah kan nei ti men a si lo ih a ṭongmi hi run zoh hnik uhsi law, an nung lai maw ti ka va veh ding ti si. An dinhmun kha voi le khat ih cimit thei ringring dinhmun an rak si. An dinhmun hi a derthawm tuk. An dinhmun hi a ṭha lo tuk. Ziangah annih cu sal an si, Izipt saltang an si. Ziangtik lai khalah Izipt thusuahnak in, Faro thusuahnak in an hnaṭuan pawl tla thlengsak an si thei, an nunphung, a ziangkim hi sal sin hmun cu annih in zianghman controlnak fate hman an nei lo. Cule an dinhmun cu an nung lai maw? Ka u le ka nau kha an dam lai pei maw? Ka nu ka pa te an dam pei maw? Ka suahpi, ka unau, ka phunpi pawl hi an nung lai maw aw ti ih ruahhar ṭul dinhmun an si. Curuangah hi mihlo dinhmun hi tuihsun ah kan vun zoh sal ding ih, tuah kan kiangkap khalah hlanlai na rualpi, hlanlai ka rualpi, hlanlai na hmu ṭheumi nan innhnen, asilole na nu le pa ih u le nau suahpi pawl, rualpi pawl tla khi von ruat hnik awla a nung dam lai pei maw aw? Rundamnak te a co pei maw? Rundamnak thei dah lo in maw a thih ke aw ti hi von ruat hnik awla Israel mi pawl thuhla thawi pehpar aw ih Mosi a rak ngaihvenmi ṭongkam te hmangin tuizing ah hi hi run far aw ka duh a si. Hi tlawng ka kai lai ah ka rualpi pakhat a um ih, Cucu ka hlam. Aw, khai ka rualpa kha teh a dam lai pei maw aw, tiah rualpi pawl ka sut hlam tikah cui ka rualpi cu riahsiat umza zetin a rak thi zo. Cun kan inn kiangah mi pakhat a thih zik nai lamah hin kan inn ah tla a ra ṭheu i, Pathian thu tla in sim awla, a ti. A zuripi thawn a ra ṭheu. Aw, sim ding e, zu tla in lo tein um awla ka lo sim ding. Ṭha tein um awla. Pathian thu tla ka ngai duh ho kho, a ti. A ngai paih ngaingai fawn lo, a nun in Pathian ih a hal rero. Pathian thu ngai ding ngaingai le sim aw ding ngaingai le remcang lo vekin caan kha a liam dih lo. Cule voikhat cu, cumi pa te aw, ziang vek kha si pei aw, tiah ka thinlung ka run hlam cu anih a rak thi ziar zo. Tu ah cu ih kan inn ih ra ṭheu, kan tokham ih rak to dah, thu tla in sim awla, Pathian thu tla ka ṭul ho kho titu hi tu ah sim ding a um nawn lo. Cuvekin hlam dingmi tamtak tuini ah kan nei ko ding. Ka unau, ka suahpi, ka phunpi pawl an nung lai pei maw? An dam lai pei maw? An hlohnak hi anmai dinhmun ah fatete hmanh hi control theinak, thuneihnak hi an nei lo. Satan kut sungih a tangmi pawl, Satan sal sungih a tangmi zumlotu hmuahhmuah hi zumtu nangmah le keimah ih ngaihven ih runsuahnak rori thu kan sim le kan phuan le kan va runsuah lo ahcun anmah tein an runsuak aw thei lo si. Zumtu Pathian fale nu, tu ah van ruat hnik aw, an dam lai pei maw ti na ruah dingmi pawl hmuahhmuah tla hi Thuthang ṭha sim ṭul ding an si. Curuangah hiti daithlang men ih um le remcang tiktikah kan sim leh ding, a sinpi dandan in ti men ih a ngah lo ih, a cuh ih cuh in, a rang ih rang thei bik in rundamnak Thuthang ṭha Pathian ih in cotermi le in phuantermi hi kan phuang a ṭul a si. Pathian in phuang thei dingin le hmanhmawhnak thinlung nei in kan nunnak ah Pathian in hna ṭuan hram seh. A ṭul taktak a si. Hi kan dungah kan rualpa pakhat in thu in ruah ih ziang a ti ti le, dawithiam Kawl a si ih, dawithiam ngaingai a si. Cucu zumtu pakhat kha a dawi tum ih a dawi thei lo. Cucu zumtu pakhat pa inn ah a va feh ih khuitawk ah sawn a Pathian um a ti. Kannih Pathian cu tawk sungah a si a ti, a mangbang lutuk khatin Pathian thu kha ngai a duh vivo ih Pathian thu kha a ngai, a ngai, a ngai, a ngai. Baptisma a co ding zawngte ah baptisma co tla a ngam thlang, a rundamnak a co hnuah a thi a si. Cumi kan rualpa in ruahmi cu, cumi a nu kha tui Kangkaw le Yehlah khua ah a um lai. A nu tla Pathian thu a fapa thawngin Pathian thu a ngai ṭheu ih rundamnak cu a co hrih lo nain Pathian thu a rak sik unsa zet ho kho. Siapa cu tawk tla kan feh te aw tiah in rak ti, in ti ṭheu. Cu ka rel duhmi cu Yehlah khua ah Pathian thu a ngai ṭheumi rundamnak co hrih lo cumi a um. A dam hmanh a dam lai pei maw, kan feh a ṭul ding e, siapa Kawl ṭong ih sim a ṭul fawn si tiah in sim tuan. Cucu mihlo pawl ih an dinhmun si. Cu Yehlah khua ih umtu nu tla a dam lai pei maw ti si tui kan thinlung ih ummi cu. Cuvekin kan unau, kan sungkhat, kan suahpi pawl te an dam lai maw? An nung dam lai maw? Rundamnak thu te an ngai thei lai pei maw? Rundamnak Thuthang ṭha te an rak thei pei maw? A simtu te an um pei maw aw? Ti ih mihlo pawl hrang ih daithlang lo ih thungai thlak ih kanmah rori poksuak ih kan runsuah lo cun runsuaktu an nei lo a si. Curuangah tuizing ah mihlo pawl ih dinhmun cu ziang vek a si? Israel mi pawl cu runtu um lo cun, khatawk anmah hmun ih pumhlum ih pe awtu um lo cun, sal ah tang ih anmah parah, anmai thuhla ah, an ei in thuhla ah, an nuntu khuasaknak thuhla ah, anmai lam thuhla ah, ziang fate hman an parah thuneihnak, anmah ah thuneihnak a um lo a si. Pumhlum in an hlo a si. Curuangah a thu ol zawngin kan hminsin theinak dingah mihlo pawl ih an dinhmun cu pumhlum ih hloh an si ruangah anmai hmun rori ah pumhlum ih feh ih, pumhlum ih pe aw ih, pumhlum rori in kanmah in kut kan dawh ih kan runsuak a ṭul a si. Mihlo runsuahnak cun paih tiktik ih ṭuan, a remcang dan ih ṭuan, neta, neta ti vivo ih ṭuan thei ci a si lo. Pathian kawhhran le nu, Pathian zumtu fale nu, Pathian rawngbawlnak ah hin kan hnuk a fual maw, kan taw a rit maw, kan kutte hi Pathian ram hrangah suah loin mihlo rero pawl, Judah lamah tla cun meisa sungih mi pawl kha runsuak aw a ti. meisa sung ih a kang reromi cu a hla ral in si maw, a paih tik tikah si maw ti vekin run kha a ngah lo ding. Meisa sung ih a um rero, a kang reromi cu mah khal nunnak thap in maw, a kang khal, a sa khal tuar ngam in maw kan va luh hnawh ih kan run suak rori ṭul a si. Tuini ah daithlang in kan um pang maw, zumtu u le nau le nu? Daithlang ih kan um a si ahcun kanmah khal kan nun a nuam dah lo ding, kan lamzin khal a tluang lo ding. Ka rel zo, pumhlum in Pathian hrang ih pe awtu pawl hi an nun khal di a riam ih an hnaṭuannak cio khalah Pathian in thluasuah a pe a si. Curuangah a hlo dingmi pawl kan hmuh tikah teh kan lung a kuai maw? Aw, cuih ṭum ih ka hmuh dahmi teh a piangthar pei maw? Cuih ṭum ih crusade kan tuah lai thungaitu teh a piangthar pei maw? A dam lai pei maw? Ti ih zum lotu pawl cu anmah te run suak thei le an si fawn lo tikah nang le kei in pumhlum in hnukfual lo tein, thlahdah lo tein pe aw ih mihlo runsuahnak hna kan tel ṭul a si. Cutin a pu hnenah, "An nung lai pei maw?" tiah vehvai ding i fehter aw, tiah a suh tikah a pu khal in le, "Hnangam tein feh aw, ṭha tein feh aw," tiah a ti. Cang 19nak kan run zoh pei. Cule Jehovah in Midian ih Mosi hnenah, "Feh aw, Izipt ram ah kir aw, ziangahtile na nunnak hawltu mipa hmuahhmuah an thi thluh zo," tiah a ti. Mosi a tak ih poksuak a tum tikah Pathian khal in kha thazaang a run pe bet. "Feh aw, nangmah a lo siatsuah ding pawl tla an thi thluh zo, na nunnak lo hawltu tla an um nawn lo," a ti. Pathian ih tawkah ziang a pe ti le, amah khannak a pe. "An lo tuah maw lo ding, phang hlah aw," a ti. Cucu tanglam ah kan rel leh dingmi a tel ruangah ka run rel bet nawn lo. Pathian in, "Feh aw," tiah thazaang a pe ih, 20nak ah cun Mosi in a nupi le a fapa pawl cu a hruai ih lak parah a toh hai. Cule Izipt ram ah a kir. A kawh a tuarmi pa hi Mosi a si. Pathian in mihlo runsuahnak ding hrangih a kawhmi cu Mosi a si. Asinain Pathian hna timi, mihlo runsuahnak hna timi hi amah Mosi lawng ih ṭuan theih a si lo ih, ai tawkah zo kan hmu, a nupi le a fale pawl khal kha lak parah a ret hai ih, an sungkua in Izipt ah an kir, Israel pawl runsuak dingin sungkua an pok a si. Hitawkah ka run kai kawh duh, a thuhnihnak ah mihlo runsuahnak cu sungkua pumhlum zate ih ṭuan dingmi hnaṭuan a si. Pa bik ih phur zet nai nu in mihlo runsuahnak a tui lo a si ahcun, cuih innsang ih an hnaṭuannak, an rawngbawlnak cu a va hlah tengteng ding. Pastor a si khale, cun evangelist a si khale, nauhak zirhtu Sunday school siamah a si khale, pasal a nei ah maw, asilole nu le pa a nei ah maw, innsungsang zaten phurpi ih support awk ton loin hi hnaṭuan hi ṭuan theih a si lo. Curuangah sungkua pumhlum ih ṭuan dingmi a si. Kan sung zaten ka rel zo, kan ṭuan thei dan cu a bang aw lo ding nain, hi mihlo runsuahnak hi mission veinak, mihlo pawl duhdawtnak hi kan sungkua zaten kan neih khawm lo a si ahcun ṭuan suah, hlen suak hi har ngaingai a si. Curuangah hi mihlo runsuah hna hi sungkua pumhlum ih pek awk ih ṭuan hi a ṭul taktak. Hitawkah Mosi amah lawng feh men sehla ngah lo maw tiah thusuhnak um men ding. Pa lawng ṭanlak ih hnaṭuan thei ci a si lo. Nu lawng teimak ih ṭuan suah ci a si lo ih, a nunu a papa in fale thawn kei le ka innsungsang cun Bawipa kan rian ding, Bawipa lawng si kan bia ding ti ih Pathian cun a hnaṭuantu ding hrangah sungkua, sungkua in Pathian in in ko a si. Pathian in thangṭhat sin seh. Zo in so sungkua, sungkua hnaṭuan ding in ko dah ding? Kan sungkua a fit bikbik pakhat maw hnaṭuan an ngah tla si men ding. Asinain sungkua zate ṭuan theinak company ti cu a har viau ding. Asinain Pathian cun kan sung zaten a te bik in a tum bik tiang zumtu hmuahhmuah a sungkua, sungkua pumhlum, sungkua pumhlum in mihlo runsuahnak hna ṭuan dingin in ko a si. A va sunglawi ve. A ngaingai te ti ahcun hi hnaṭuan hi hnaṭuan sunglawi tuk le hnaṭuan ropi tuk, hnaṭuan ngah har zet, chance sunglawi tak a si. Cumi ah kan sungkua zate Pathian rawngbawlnak kan tel ding. Fale pawl tla tu ah Thuthang ṭha simnak ih a ngaitu kan um ding. Nu le pa Pathian thu lamah maw, mission lamah a vei em em an um a si le, ramsung ramleng ih a ummi kan si khale, kan nu le kan pa pawl ih an tuimi, mihlo runsuahnak hna, crusade ah, camping ah, missionary thlahnak ah tuipi uhsi, fale khal in nu le pa ih tuipi uhsi. Cun fale te mihlo runsuahnak ah, mission rawngbawlnak an tui khal asile, nu le pa pawl tuipi uhsi. Kan fale hi cumi rori ah mihlo runsuahnak hna pumhlum ih an pek awk tluk ih fale ro sunglawi tanta thil hi a um thei nawn lo ding a si. Cutluk ih hnaṭuan ṭha hi fale hrangah kan hawlsuak thei dah lo ding. Mihlo runsuahnak hna a sunglawi bikbik hna a si. A lungawi um em emnak cu maw? Company hna na ṭuan phah khalin, mi inn ih hna na ṭuan phah khalin, mi zawng ih hna na ṭuan phah khalin, mihlo runsuahnak hna hi pumhlum in na ṭuan thei a si. A va ropi ve. Hi tluk ih hnaṭuan sunglawi hi khui ah so um nawn ding. Curuangah a nu nu, a pa pa in, ziangah so cuti cu lawmam in na pek aw, ziangah so cu lawmam in na tiamkam, ziangah so cuti na ti, ti vek lam ih pakhat le pakhat mawhthluk awk lam si loin Bawipa ih in fialmi mihlo runsuahnak hna hrangah cun kan sungkua zaten, lungrual ten, nu le pa in fate, fate khal in nu le pa, nupi khal in pasal, pasal khal in nupi hi thazaang pe aw in kan ṭuan dingmi hnaṭuan a si. Maw, pa lawng amah te lawng a ṭan ngarngo cun a cak thei ngaingai lo ding. Nu lawng a ṭan ngarngo cun a ṭang thei ngaingai lo ding. Pa a ṭan suak theinak dingah nu na thupi lutuk ih, nu khal in a veinak thinlung a neihmi le mihlo a runsuahnak ding hrang a veinak pawl hi amah te cun a ṭuan thei ngurngo lo ding. Pa nangmah in a bawm a ṭul, fale in in bawm nan ṭul, fale khal pa le nu pawl in kan bawm. Khati kan bawm tlang vialvo lawngah mihlo runsuahnak ih a ngenmi pumhlum pek awknak timi hi a cang thei ding a si. Cucu a tangah kan von zoh ding ih cang 24nak khin zoh sehla. Cule lamzin ah hitin a si, amah cu riahbuk ah Jehovah in a tong ih thah a tum. Kha Jehovah in Mosi kha thah a tum a si. An feh ih lamzin ah an thlen, riahbuk an thlennak ah Mosi kha thizik in a um thlang. Mosi a thizik cuarco thlang. Ziang ruangah? Pathian in thah a tum a si pei. Rawngbawlnak ah feh rero sin ziangah Pathian thah a tum a si pei tiah khuaruah ding tampi hitawk ah thusuhnak tampi a um. A phi kan theih thei sun cu Bible sungih a ummi lawng vial kha kan rel thei ding ruangah cuti tla si thei, khati tla si thei tiah kan rel ding tla tampi a um men ding nain a Bible ih kan hmuhmi cu ziang a si? A tangah a thlun cihmi cu a fapa vunzimtannak thu kha kan hmu a si. Cutikah Zipporah, cucu a nupi a si. Zipporah cun ṭeklung hriam a la ih a fapa ih serhvun a tansak ih Mosi ke a daiter. Cule nangmah cu ka hrangah thisen pasal rori na si, tiah a ti. Cutin Jehovah in Mosi cu a fehter. Cun a nupi in serhzim tannak ruangah nangmah cu thisen pasal na si, tiah a ti. Kha, hitawkah innsungsang rori zate ih ṭangkhawm ih Pathian rian ding kan si zia kha hitawkah fiang tukin a run lang sin lai. A pasal kha thizik in a na thlang, a san cu ziang a si thei ti le a fale pawl kha, a nupi kha Israel mi a si lo, Judah mi a si lo, Jew mi a si lo. Cutikah atu tiang kha Mosi in fa, a fale hi nauhak te cu an si lo ding. A kum le caan kan zoh tikah, Midian ram ah kum 40 lai um zo tikah, a fale an awmang tawk cu an puitling thlang ding. Cumi tiangah khan Abram hnen ihsi thokin Pathian ih a mi hleice, Pathian ih mi hril hleice, Pathian ih a khante rori a retmi a si ti langternak le hminsinnak le Pathian ih thutiamkam, thukammi cotu an sinak langternak cu vunzimtannak hi si. A poimawh tuk Pathian in. Cucu hnamdang pawl thawn an danglam hleicenak a si ih Pathian ih a mi hril hminsinnak khal a si. Cumi rori cu Mosi in a fapa parah a rak tuah lo a si cu. Curuangah Pathian in hiti zawng in ka run la ding ih, a nupi a fate cu a hruai ko nain, a nupi khal a fate khal zumlotu si ṭal, zumlotu pawl thawi hminsinnak bang aw a fapa a um lai tinak si. Pathian fate sinak hminsinnak, Pathian hnamthlan hleice hminsinnak kha a fapa pawl ah um hrih lo. Ziang ruangah tuni tiangtiang vunzim tla an rak tan lo ti cu kan thei lo a si nain, a nupi in a siang lo khal si thei, an umnak hmun le ram tla in a zir lo tla si thei. Asinain Mosi in a fapa le pawl vunzim a rak tan lo rengreng kha Pathian hnamthlan le Pathian ih fialmi a rak tuah lo si. Cumi te kha hitawkah Pathian ih a thah tumnak san kan hmuh theih sun a si. A dang cu kan hmu lo. Curuangah a si khal a si ko ding. Pathian rawngbawl dingin heh le mang law teimak sun kan feh tikah ziang a ṭul? Sungkua a nupi rori in a tansak a ti tio. A hlanah a rak duh lo sihmanhsehla tu cu duh lo a ngah lo. An pa a thi zik cuarco thlang, Pathian in a that zik. Khai vunzim an tan le ve tein Pathian Mosi kha a thlah sal ruangah vunzim tan lo ih an rak um kha Pathian lunglai a tla lo tinak a si. Curuangah u le nau le nu, mi tu ka rel zo. Pa in teimak suah takin pastor ṭuan in maw, asilole evangelist in maw, nu in Sunday school lamah, nubu lamah teimak suah takin a ṭuan rero ko nain fale pawl in maw, nupi in maw, pasal in maw, Pathian fate hminsinnak khal nei lem lo ih duhduh ih tlang rero men, khawvel mi pawl vek ih kan um men a si ahcun rawngbawlnak hi puitlin taktak hi a har taktak a si. Curuangah fale nu, nu le pa Pathian thutak ih kekar rero tu kan neih a si le lungawi uh sila nu le pa kha support uh. Nu le pa ih ke neh kha zawh hram a si. Cun fale te Pathian duh zetzet kan neih a si le nu le pa pawl fale Pathian duhnak zin kha thlun uh sila, support aw ton uh sila, thlacam tlang uh sila, Pathian ih mihlo runsuahnak hna in pekmi sungkua zaten ṭuan tlang hram a si. Sungkua sungkua ih Pathian hnaṭuan duh biktu si ding Pathian thluasuah in pesak hram seh. Amen. A va poimawh lawmmam ve u le nau le nu. Leitlun si ṭal, leitlun mi vek ih um phah cingin, nufa pawl um phah cingin Mosi rawngbawl a feh ding Pathian in rem a ti thei lo tinak a si cu. Curuangah sungkua sungkua in Pathian hrangah kan tel pei. A fale khal hminsinnak, thutiamkam hminsinnak vunzim tan a ṭul ih a nupi amah rori khal a tel, amah rori in a tansak. A nupi rori khal a tel a ṭul. Cule ziang a ti hrih? Nangmah cu thisen pasal na si, tiah a ti. Si, mi tam takin Khristian sakhuanak hi thisen suah a tam tuk a ti. A si e, cuih thisen cu kan hrampi a si si. Curuangah tuihlan ah Pathian in thutiamkam a rak tuah lai khalah thisen in a si. Cun a tawi zong kan vun rel ding. Tui kawhhran, tuini tiang ih kan dam ṭenṭo, tuini tiang kan nung ngarngo, tuini tiang Pathian thu kan thei thei ngarngonak hi martar pawl ih thisen luannak rah suah ko kan si. Curuangah tuini caan ah u le nau le nu, hi Pathian hnaṭuan tikah hin sungkua rori in thisen pasal, thisen nupi, thisen, thisen timi cu Baibal ah nunnak thawi a pehparmi si. Nunnak thap rori in, nunnak rori in pumhlum ih pek awknak thawi rawngbawl ding a si zia, Pathian rian ding a si zia kha hitawk ah kan hmu hrih lai a si. Daithlang tak ih thla khal cam lem lo, Pathian thu khal ih support awk ton khal um lem lo ih sungkua zumtu kan um khawm ih cu a rem thiam lo ho ko le nau le nu. Kekar uh si law, Pathian in sungkua sungkua in a rawngbawl dingah sungkua pumhlum rawngbawl ding in ngen a si. Cun a tang kan run zoh hrih pei, cang 21nak ihsin ka run siar ding. Cang 20 binak ihsin ka run siar ding. Cun Mosi in a kut in Pathian kianghrol cu a keng. Ka thazaang ka ngah zet. A hlanah cun kianghrol a kaihmi si zoh hnik uh law, hmaisa khan na kut ah ziang a um a ti, kianghrol a ti. Kianghrol te lawng a rak nei. Asinain tu cu khai a neihmi hman kha Pathian ta a cang daih si. Pathian a hlan zo. A neihsun hman kha Bawipa pe zo. Hitawkah amah Mosi nganmi a si ding kha a zum um ih Pathian kianghrol a ti. Yau law, kan neihsun khal Pathian kan pe ding ih Pathian ta si ko seh. Asinain Pathian ih a hman ahcun maw, cuih kianghrol in si, nelrawn ramcar ah kum 40 sung Israel mi pawl a hruai. Egypt ih Faro lungruh em em, lunghak em em, ralkap tam em em nei, cak em em pa kut sung khal ihsin, cuih kianghrol si Pathian a rak hman daih. Ziangah maw? Mosi kianghrol ihsin Pathian kianghrol a rak cang daih ruangah a si. Hallelujah. A va sunglawi ve tiau law. Na neihmi kha na hum ṭengṭeng ih, na neihmi na kai ṭengṭeng ih, na thazaang kha na siang aw lo ih, na neihmi kha na ngaih si le, funghreu pakhat te lawng men a si ding na neihmi cu. Kianghrol te men lawng a si ding. Nain Pathian kut ah a thlen a si ahcun, cumi kianghrol a um sunte cu mangbangzan Pathian in a karhzaiter, tidai suahternak ah, tidai catternak ah, tidai khuhternak ah, tipi tisen ih canternak ah, rul canternak ah a phunphun in kianghrol cu Pathian a hmang ta a si. Curuangah hitawkah ka thazaang ka ngah zet ih Mosi in a kut ih Pathian kianghrol cu a ti. A hlanah cun amah ih kianghrol si nain amah a ngan ih Pathian kianghrol cu a keng. Ziangah a keng? A tangah Pathian a cahmi a um. Cule Jehovah in Mosi hnenah, "Egypt ram ih na kir sal tikah na kut ih ka lo pekmi thil mak hmuahhmuah hi Faro hmaiah na tuah tengteng pei a si nain mipi fehter lo dingin a thinlung ka hakter ding. Mipi fehter lo dingin a thinlung ka hakter ding." Hitawkah thusuhnak um theimi te a um ih ka run rel duak ding. Faro kha Pathian in a lung a hakter ruangah a lung a hak maw, amah a lung a hak a si timi kha thu el buainak kha um ṭheumi a si. Asinain hitawk ih a thufeh dan ahcun Faro kha a lung a hak hrimhrim ih cuih a lunghaknak kha Pathian in khuin a pe, lunghakter a siang tinak si. Khami si tawk ih a sim duhmi, Rom bung 1 cang 21 in kan siar vivo a si le, khatawkah lunghak pawl, Pathian thei duh lo pawl, Pathian theihnak ih el pawl kha Pathian in anmah le anmah ningsinza sual tuah dingin a ap lawlaw hai ti vekin Faro kha a lung a hak ding ruangah a lunghak sung hmuahhmuah kha lunghak thei dingin Pathian in damnak khal ka pe ding, lunghak thei dingin Pathian in a khun a pe ding ti a rel duhnak sawn a si ti te kha hitawkah run rel ka duh. Curuangah a lung ka hakter ding. Asinain, ziang a ti, Egypt ram ih na kir sal tikah na kut ih ka lo pekmi thil mak hmuahhmuah kha va tuah aw. Faro hmaiah va tuah tengteng aw. A lung a hak ding. Hitin tla kan ti thei. A lung a hak zet ding ruangah na kut ih ka lo pekmi thil mak kha va tuah aw. A pathumnak ih tuihsun ih mihlo runsuahnak hrang ih pumhlum ih pek awknak thawi pehpar aw in run rel ka duhmi cu ziang a si ti le, mihlo runsuahnak hna ah hin Pathian thu ih pumhlum ih ṭhum awk a ṭul. Amah Pathian ah pumhlum ih kan ṭhum awk lo cun Faro lunghak neh ci a si lo. Satan sal ih a tangmi pawl ziangtin so ol takin tuah camping ti vek kan tuah tikah, crusade ti vek kan tuah tikah hin ralpa Satan ih hnaṭuannak hi theih rori in, langhan rori in hna a ṭuan. Mangbangza a si. Khat lo ahcun mangbang ding um lo. Ziangah a mai mi le sa a duhduh ih a puah cawkmi, amah Satan ih nauhlaih pawl, Satan fa pawl kan ti men ke cu, kha pawl kha kan thursuahsak thlang ding tikah a siang ve lo cu cang thei tawk hin ṭan a la ve a si. Curuangah u le nau le nu, Satan kut sungih a tangmi, Faro kut sungih a tangmi Israel pawl runsuaknak dingah Mosi le funghreu men a ngah lo ih Pathian ih a simmi hmuahhmuah kha Mosi in a lun a ṭul ih Pathian ih a fialmi hmuahhmuah kha a tuah tengteng ta a ṭul. Curuangah Pathian in Mosi hnenah kut kianghrol hmang ih a kut ih thil tuah theinak a pekmi kha Faro hmaiah a va tuah ngaingai a ṭul. A va tuah tengteng ṭul. Dunglamah kan zoh leh ding ih cuti thil mak ropi a tuah rero cing hman khin Faro lung hi a hak lai a si. Asinain Pathian kut cu Faro ih kianghrol le Faro ih thiltinak, Mosi thiltinak hmangin Faro lung cu a nem ih Israel pawl a suakter sal ding. Curuangah a pathumnak ah mihlo runsuahnak hna ah Pathian thu ih pumhlum ih ṭhum awk hi ṭul a si. Pathian thu rori in ziang a ti? Pathian thu rori in ziang in zirh? U le nau le nu, kan ti dan, cuti kan ti dan a si lo. Pathian thu kalh tiang tiang khal ih ti dan kan uar tuk a si le ral kan neh dah lo ding. Mihlo kan runsuak dah lo ding. A ṭul le, hi cu a ṭha lo sawn. Thlarau zalennak a hnaihnok sawn. Thlarau lam ih kan pitlinnak a hnaihnok. Zalen tak ih mihlo kan runsuahnak ding ih in hnaihnok sawn a si ahcun, cuang pawl cu kan hlon siang ding ih Pathian sawn in ziangtin lam in hruai, ziangtin kekar in duh sak timi hawl in Pathian ah ṭhum aw in Pathian tu hi kan ngai cang ding a si. Pathian in bawm hram seh. Amen. Poimawh ngaingai si. Tulai cu kohhran kan um ih, zumtu kan um khawm ih, mihlo runsuahnak hna khal kan ṭuan, cun indirect zawng in kan khawm, kan pe, pakhat le pakhat thazaang kan pe timi pawl hi mihlo runsuahnak ding hrangah kan cah theinak ding hrangih cawmdawl awknak a si kohhran timi cu. Cumi ah ziangvek kan tuah khal a si le a poimawh bikmi cu Pathian thu ah ṭhum aw phah phah a si lo. Tuihsun ih kan thupi ih a lar bikmi cu pumhlum timi si kan rel duh bikmi cu. Pathian thu ah a pumhlum rori in kan ciah awk hramhram a ṭul si u le nau le. Ka duhdan zawng, kei cu kha vek ti a ngol ding zawng maw, kan duhdan te ih mi an ti lo si le, a ngol le tau ding zawng tla kan um pangpang ah tla cun rak ngai uh law, kanmah ho khaw kan nuam lo ding, kanmah lamzin ho khaw a har ding. Curuangah u le nau le nu, kei khal tahṭhimnak ah hi hnaṭuan pakhat ah an ṭuan ih ka duh lo zawng maw, ka lungsi lo zawng tla an ṭuan tla a si ding. Cumi ah, aw, ngaidamnak maw tla ka neih tla a ṭul men thei, cule ka duhdan kherkher kha a ṭha bik lo tla a si thei ruangah, a si ko tiin Baibal Pathian thu ah ṭhum aw tahratin pakhat le pakhat theihthiam awknak thawn mihlo runsuahnak a si takah ti rori in kan palawk ngah caan khal um ding. He le mang law, tidai sungih a tlami kan phorhsuak tikah, mi kan runsuah tikah, meisa sungih mi kan va lak tikah, thil kan phorh tikah, kan pah awk caan a um, kan dai awk caan a um, kan pal awk caan a um, kan sawh ngah awk caan a um hna kan ṭuan tikah cun, cuvek khal cu a um phahphah ding, ralring cing khal in a um ko ding nain, cuvang khal cu hna kan ṭuan si, mihlo runsuahnak hna kan ṭuan tikah a thupi bik cu pumlum rori in kan pek awk phot a si ahcun Pathian in thluasuah in pe ko ding. Pathian in a runsuak ko ding. Tuah voi tampi cu ka ruat ṭheu. Mihlo runsuahnak ah ṭuanvo kan neihmi kan hlensuak thei lonak a san cu keimah lala ihsin thokin Pathian ah le a thu ih ṭhumawknak hnakin a tidan lampang ah, a ni sanit lampang ah, asilole a zo pawl ih ṭuan ding, asilole in rak sawm hrek pang maw ti vek a si le, ziangtin si maw, ke ngerh, ziang ti ding, ṭemṭawn aw in keimah le keimah tla ih ka ret ṭheu. Cuvek pawl tla hi a thupi lo. Pathian thu ah pumlum ih kan hlan awk phot a si ahcun mihlo runsuahnak hna hrangah Pathian in nasa takin in hmang ding a si. Pumlum ih ṭhumawknak cu a ṭul ding. Pathian thu kan nei, Baibal zirhnak ṭha khal kan nei, cumi ah kan zaten Pathian thu ah le amah Pathian rori cahnak ringin hna kan ṭuan ding. Aw, kan evangelist pawl an thusim thiamnak maw, an hminthannak maw, kan pastor le pawl ih an thlacamnak maw, an thil ti theinak maw, an thuzirh thiamnak maw, asilole an tlin lonak maw, zoh ta in maw, a simtu, a zirhtu asilole member pawl ih tlinnak, tlin lonak pawl tla thlir in maw, kan thusimtu pawl ih tlinnak, tlin lonak tla maw, zoh in kan beidong mai maw, kan phur thut thi maw, check aw sal uhsi. Ral nehnak cu Faro kut sung ihsin, Faro lunghak kut sung ihsin Israel phorhsuaknak dingah cun Pathian ih kutcak rori lawng hi a ṭul a si. Cumi parih ṭhum awk lo cun ral nehnak a um lo. Curuangah cumi pa cuti a si ruangah, cumi nu cuti a si ruangah kan neh ko ding e ti zong ih thazaang lak khal hi a tlak lo ih, kan thusimtu hi thusim a thiam lo tuk ih, ti, ngai ziang a ti ding ha. Thusim a thiam lo tuk aw, ani cu ka rinsan lo tuk aw ti vek ruang ih hlawhsam ding tlan ruat pang hlah uhsi. Bawipa ih kutcak kan ring phot ahcun Pathian ih mihlo runsuahnak hrangah cun in hmang tengteng ding a si. Moses in Pathian fale pawl runsuahnak ding hrangah Pathian ih a cah tami cu kha, na kut ih ka lo pekmi thil mak hmuahhmuah kha keng aw. Cumi in si Faro lunghak kan neh ding, tiah hi Moses hnenah Pathian in a sim. Amah Moses ih va ṭong theinak, a kianghrol ken theinak le a va thil ti theinak tla cu rin ding pakhat hman Pathian a fial lo. Nang le kei khal Pathian ah pumhlum in kan hlan aw ding kha in ngen a si. A palinak ah, cang 22nak ihsin ka run siar ding. Cun Faro hnenah Jehovah in hitin a ti, Israel cu ka fapa, ka fatir a si. Cule na hnenah ka fapa cu in rian dingah feh seh, tiah ka lo sim. Asinain fehter ding na el si ahcun, ngaihnik, na fapa, na fatir ka that ding, tiah Jehovah in a ti, tiah a sim aw, tiah a ti. Kha hi Moses hnenah Pathian in Faro hnen ih a va ṭong dingmi thu kha a simmi a si. Kha, rak ngai aw, Israel cu ka fatir a si, fapa upa bik vek ih ka hman dingmi, ka vorhlam ban thacak a si Israel hi, leitlunpi thluasuahnak ding hrang ih ka hman dingmi a si. Ka fatir kha na thlah lo pang a si ahcun, zohhnik, na fatir hmuahhmuah ka that ṭheh ding, tiah Pathian in ṭuanvo a la a si. Curuangah Pathian hna kan ṭuan phot ding ih, mihlo runsuahnak hrangah kan pum kan pe aw phot ding ih, a hna ṭuan suak dingin le ṭheh suak dingin le cang suak ding ih pumhlum ih ṭuanvo latu cu kan Pathian a si. Pathian hmin thangṭhat um sin seh. Amen. Kannih ṭuanvo lak a ṭul lo. Kannih cu pumhlum in kan ṭuan phot kung uh. Thinlung thiang tein kan pe aw kung uh. Pakhat le pakhat kan palawk ngah caan pang khal a um khal a si le, kan teimak tuk ruang khalah a si thei, kan san tlaih lo ruang khalah a si thei. Hnaṭuan tlang tikah ṭawnṭai deuh thawi hnaṭuan tlang he caan le pei um lo zet ti, a ṭawnṭai deuh pawl khe mi an hnai hnok sawn ding tla khe caan le bang cu an thil an sobul hawi vek le mi tal ngah ding vek khi si. Asinain tel ko hai seh, kan tel tlang ko pei uh, an ti thei zat, an ṭuan thei zat, ṭuan ko hai seh la, kan pal ngah pang le kan khawng pang khal a si le, aw, mi lo run suahnak hrangah kan ṭan khawm a ṭul ual tiin pumhlum in hlan aw thotho uh sila, cutin kan ṭuan phot a si ahcun Israel suahnak ding hrangah a ṭuanvo latu taktak cu amah Pathian a si. Curuangah thlarau hlo kan hawlmi kannih cun pumhlum in thla kan camsak ding, pumhlum in kan ṭuan tlang ding, pumhlum in Pathian ah kan hngat aw ding i Satan sal sung ihsin a hruai suaktu ding taktak a ṭuanvo latu cu amah Pathian a si. Min sunglawi ding seh. Amen. Tu khalah missionary malte kan nei i kan thlahmi pawl tla, anmah minung zoh cun ziangtin saw khuapi tla an la thei ding, ziangtin saw hi khua hna an ṭuan thei ding tla kan ti men ding. Anmah parah ṭhum aw loin, thazaang pe in, thlacam sakin, Bawipa ṭhum aw tahratin, anmah khal Pathian i ṭhum aw dingin thazaang pe tahratin, kan zaten missionary thawn, zumtu thawn, pastor thawn, evangelist thawn, kanmah le ṭuanvo Pathian i in zemmi cio ah pumhlum in pe aw phot uh sila, Pathian in a rah suah langter ding cu amah in ṭuanvo a la ko ding. Kannih cu amah hnaṭuan dingin mi hlo run suah dingin pumhlum in pe aw ko uh si. Cang 27nak in 31nak ah khan cumi Pathian i ṭuan a lak zia kha a hmailam te lawng kan hmu thei. A dunglam ah cun Pathian i ṭuanvo a lak zia, a tak rori in Egypt in an suahnak pawl kha cu khinah dunglam ah a si lai ding nain, hitawkah Pathian parah a ṭhum awk tikah a tak rori in Pathian ṭuanvo a lak zia kha kan von zoh duak ta ding. Jehovah in Aaron hnenah, "Mosi tong dingah ramṭhing ah feh aw," tiah a ti. Cule anih cu a feh i Pathian tlangah amah cu a va tong i a hmu. Aaron hnenah Pathian ṭuanvo a la kha, "Na nau Mosi kha va tong aw," a ti. Pathian nih a rak timlam thluh. Mosi hrangah cun thunun ding lawng kha si mai. Pumhlum i a pek awk ding lawng kha si mai. Cule Mosi in Aaron hnenah amah thlahtu Jehovah kamsuaktu hmuahhmuah le tuah ding i thu a rak pekmi hminsinnak hmuahhmuah kha a sim kha. Mosi in a u a thlen tikah, a lo ka va lo ngai ve ka u, a cuti khati a experience pawl kha a sim hmai, a sim lo i Pathian i simter, sim ding i a fialmi cu ziang a si? Pathian kamsuak thu pawl le Pathian i hminsinnak a tuahmi pawl kha va sim aw, tiah Pathian a fial vekin Mosi in Aaron hnenah a va sim. Cule Mosi le Aaron cu an feh i Israel tefa pawl i upa pawl hmuahhmuah an ko khawm. Cule Aaron in Mosi hnen i Jehovah in a rak simmi kamsuak thu hmuahhmuah tla cu a sim. Cun mipi hmuahhmuah hminsinnak pawl tla a tuah. Mipi mit hmuh ah hminsinnak pawl tla a tuah. Kha ka duh zet himi kan rak ngai pei. Cutikah mipi in an zum. Cule Jehovah in Israel tefa pawl a rak vehvai hai i an zonzaihnak tla a hmu ti an hna i an theih tikah an kun i an bia. Mosi kha Pathian i a simtermi thu le Pathian i a pekmi hminsinnak pawl kha Aaron hnenah le Israel mi pawl hnenah a va sim tikah an zaten an lung i an zaten Pathian an bia i a Mosi tiang hmanin upatnak an pe a si. Curuangah Pathian hnaṭuannak hlawhtlinnak cu amah kan ṭhum awk phot a si ahcun a hlawhtlinnak le a rah suah ding hi Pathian in ṭuanvo a la cia a si. Nang le kei cun thulunnak thawn pumhlum i hlan awk ding hi in ngenmi a si. Curuangah u le nau le nu tuisun ah mihlo runsuahnak cun pumhlum i pek awknak hi a ngen ho khawh a si. Ziang ruangah maw mihlo pawl hi an hlo menmen a si lo, an ra kir sal thei lo, an hlo pumhlum ruangah pumhlum in kanmah in ṭuanvo kan lak i kan va runsuah a ṭul. Thu le hla men a ngah lo, pumhlum i pek awk a ṭul. Cun sungkua sungkua in, sungkua sungkua, a nu a nu, a pa pa, fa fa, kan zaten Pathian rawngbawl ah kei le kei innsang cun Bawipa hna kan ṭuan ding ti vek rori Joshua a au vekin kan zaten sungkua pumhlum i ṭuansuah dingmi thil a si. Cui kan ṭuansuahnak ah ziang si kan ṭhum awknak ti cu Pathian amah ah pumhlum in, a thu ah pumhlum in kan ṭhum aw ding si. Mosi khal kha khuitawk hmanh ah zoh uhla, nelrawn ram ca a fehpi tikah Pathian hnen ihsin kaa a don lai hnan lo. pacangpa lei par khalah a bok mai a si. Pathian kamsuak thu kha a ngai. Pathian a ṭhum aw lawlaw. Pathian in lungto kha thu va pe aw ti tikah a kut in a va vuak pang ruang hmanah Pathian a thinheng kha. Curuangah pumhlum in Pathian thu in ziang a ti timi ah kan ṭhum aw sawn ding. Cule mihlo runsuahnak hrang ih hlawhtlinnak le a mihlo runsuahnak taktak ih ṭuanvo latu cu Pathian a si. Faro lunghak in khal ih na fatir, ka fatir na thlah lo cun na fatir an thi ding ho kho tiah ralrinnak khal pe theitu Pathian a si ruangah tuini ah mihlo runsuahnak hrangah pumhlum ih a pe awtu kan si cionak dingah Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak in pe sak seh.